Akwa enyi ga-abụ isi oche. Akwa enyi ga-abụ isi oche. Enyi na-aga na ese n'azụ. Enyi na-aga na ese n'azụ. Gwogwogwo ngwọ. Gwogwogwo ngwọ. Ya chọkwa ụmụnne ya niile. Bros, you dey run o. Chineke. You just like give that man a compass favor. Make una do one or two. You dey run from me. I dey see you. I dey see the girl. I don dey run, run from me. Why e be like that now? Since you give me that girl, that girl now don turn the love of my life. Okay. Yeah, no be small thing o. That girl, she dey wash for me. No be only wash o, im dey clean for me, dey clean my house. E no stop there o. That girl dey cook for me. In fact, when I dey even go for office sef, im dey prepare lunch for me. Hey, babe, your lunch. Thank you. Alright, babe, stay safe. Just take care of yourself. Feel free around here. Alright, babe. Think say end there. Even when we dey for the bed sef, no worry, na there. That's what I do for here. Omo, that girl too good. So tey I come go tattoo her name for my body. You serious o? You dey see am? Yeah, I think say I dey play with you. Like this sef, I wan engage am. Okay. Now I dey waka like this as you see me. Broski, you trust this girl well well well. I trust am. Wa call am via WhatsApp call. Next time. You dey call am normal call. Call am via video call. Na. Hello, babe. Switch to video call. My phone does not video call. My phone does not video call. But I'm coming, like, seriously, I'm on my way. I'm ready. God help you, but feel the hole. Hope you find peace for yourself. New boyfriend ain't gon' fill the void. Postman, just put "is my name" under this favor. Just right. But those, Favour no be your name na. You never see anything.